Kuno ramwi thaka bini size tongma. O kuno jang tam khe tongo. O rangchak bwthai. Chini borokni langma buphuru tamungno kebo siya, tabuk kaham tongmani khwna eba swrapsani bisingo hamya phano wngwi thangmano. Tabuk social media o e bukhukni photo tei video markheno viral wngwi tongmani nukjakha. Tangwi hinkhe e bukhuk lathani salo thwiwi thangjakha tei bini bwsa kwlwi 6 mas kahini khoroksabo tongo. Belaino kharima sisa dukhu nangjaknai kokno bwsa kwlwino nugwi. O 6 masni bwsa kwlwi tei nokni bwsaino yakarwi khibi thwi thangjakha e bukhuk. And o incident wngkha amo Mandai amchaini eba Mandai kamini incident wngmani a kok. Tabuk o bwsa kwlwini future bwskang sal jora tamo wngnai uansuk thangkhe belaino dukhu nangna kok eba belaino uanai phaio. Tangkhe hinkhe o swngcharo buma bupha logi tongmani bwsano onek juda wngo tei buma bupha kwrwini bwsa hinkhe duniya khaksa bai kwmajak kahai si. Jeswk phano takhuk bukhuk jati gusti tongwi maya momta khlai tongthung hai phano ma babu kwrwi hinmani belaino hor bai sal. Chini o kokno khwnai je ma babuno kwmajaknai eba ma babu thwijakni mwnai dara bai dolrok hinkhe ekdom buji manai kaham kheno chini logio ma babu kwrwi hinkhe bwswk kosto birman manwi phai. A bagwi e chwrai bwsa kwlwino bo chwng nugwi belaino khairokgo, tabuk bo chwrai kwlwi kho kha siya. Ulo torwi logwi phakhe hinkhe bui hai khwlaino ani ama boro thang, o ama aswk o ama hwnwi chirigwi naitugwi kapjaono. Phiya ba bini o ama hwnjaknai le bwsa chwrai jorano sak hamya rugi wngwi se thwi thangjakha. Uansuk thangkhe bwswk khairima sisa. Ulo bobo haino bui hai kheno ani ama boro thang, o ama hwnwi bui bai bujakha, tokjakha. Jeswk phano wngkha ta kam nangwi manwi phano paina kha. Hinkhe bui hai kheno bobo bini bumano bwkhani kok khuluk sana bagwi ama ama hwnwi naitugwino. Phiya ba o ama hwnjaknai le gana se kwrwi khe ba bwswk dukhu nangna kok hai diba. Kwbangma luku chwngno comment tei message or call bahai khai sakha, e bukhuk bomtwi khe thwi tangwi thwikha, amo hai kaham hamya kok swnglaikha. Tei o bukhuk bomtwi khe thwikha hwnwi chwng bahai chini bwkhani cherinai report ni bisingtwi saimankha, e bukhuk puila bohok mar kheno sajagwi khikha. Amoni ulo bini sak ekdom kebel wngma bai bono Kherengbar hospital o twlangwi injection eba khe saline rok rwlaikha. But a jorano e bukhukni yakung yakrok koisa baiwi raksai thangbaikha tei bini bukhukni khwktwi phena bahaino ongkhorwi phaibaikha saline rimani swrapsa yagulo ta. A bagwi Kherengbar hospital ni doctor rok logi logino bono GB hospital o refer khlai rihorkha belai ekdom serious ni dartwi. GB hospital o sogwi ICU room o saltham joratwi tonikha. Haiphano hamnale kisabo hinya, twrwk twrwk tebsa hamya barima bai. Laithani horni 11ta kahai rogo hinkhe e bukhuk bini bwsa kwlwi, bwsai, nokni takhuk bukhuk tei chwng jotono yakarwino o swngcharo yakarwi kwlangkha, rest in peace. Khoroksa khoroksano ama hai khe thwimarok nugwi belaino dukhu nango, belai kharukjago chwngle. Puila jora jotono kahamno tongwi tongjakmani. Achomsa khe bohok sajakmani bai bono doctor o twlangkha. O bohok sajagwi doctor twlangma bai se amswk khe hamya kotor kwlai thwi thangjaksio. E bukhuk thwima ulo nukhungni bwkhaktwi eba koijon borok jatire jat kaham tei hamya saui tongkha, bithi rima rok se ulta pulta wngkha na hwnwi sai tongma nukjakha. Haiphano kubui tamo bomtwi bemar manjak thwikhe amo clear wngsukya kho, ekdom uanama singcha. Bohok sajagwi hospital o saline rima ulo khuktwi phena ongkhorwi yakung yak koisaui raksama bai GB hospital o twlangmani 3 din ulo kheno thwi thangjakha. A bagwi tabuk kwbangma Tiprasa luku kha dukhu nanglaijak, bwsa 6 masni kwlwino yakarwi ma thangjakha hwnwi. Tei o bwsa kwlwino bo nugwi bui kwbangma luku kha khamlaijak eba dukhu nanglaijak. Kwpal hamya hwnma ba tei tamle sachinai, bwsani bo kwpal hamya, amswk cherai kwlwi jorano buma bai kaklaina nangkha. And o bumani bo kwpal hamya, tabuk bwsai bwsa bai kaham khe nukhung khai warik warik hasi khusi khe tonglaina jora se achomsa khe bohok sai hamya kwlaima bai thwi thangjaksio. Uansuk thangkhe buini bodla ang se bwkha kosto wngwi phaio. Hinkhe a thwinai nukhungni borok le teibo borok bwkha kosto nangwi phaikhina bwle. Chwng nuknai, chwng khwnanai rok se o thwinai bukhuk buma tei bini bwsa kwlwino hai khe bini bwsaino nukha khe bwswk kha khamsa eba dukhu nang phai. Amswk naithok nukhung khai thana jora se yapri sema kwtal se thwi thangjakha. Bobo tabuk bini bwsa, o bwsa kwlwi tei bwsai bai kaham khe tongthok chathok tongna jora se bwle. O tongthok tongna jora se amo hai khe thwi thangjakha ba bwswk dukhu nangna kok ba. Hinkhe chwng nuknai khwnanai se amswk dukhu nango khe, a thwinai nukhungni borok khe bwswk khe bwkha yogwi tongkha na, borok teibo kwthang tongwi bo kwthwi bai baksa duniya khaksa kwmwi thangma hai ma tonglaijak khana. Uansuk thang khe chwng le sana hamya ta, kwpalni dosa, kwpalni hamya birman hwnba ba tei tamo sanai je kwpalo swijak amo haino wngwi tongjakha. O kokno twi laithani salo MDC Dara James Debbarma bahaino bini Facebook post khlai ekdom dukhu nangjakmani kok share khaimani nukjakha. Manikha bo bahaino e bukhuk thwimani no nugwi belai kha khamjakha tei bini bwsa kwlwino amswk cherai jora se buma bai kaklaina nangkha eba buma thwi thangma nukungkha ba o cherai 6-7 mas jorao. Bobo ekdom dukhu nangjakha chini MDC Dara James Debbarma. So chini dara Baitolni mwnaisong norok tamo uansuk E bukhuk achomsa khe bok sajagwi hamya kotor kwlai thwima nugwi amo bomtwi bemar wngma kwlai khena nini uansukma kokno comment khe sana ta pokdi. Okay, phaikhe chini next update ni bwkhago. Ramwi thangkha, bini size tongma. Jang tam khai tongo. O rangchak bwthai. Rangchak bwthai, rangchak khai tongo. O rangchak chikiri chikiri. O buma kwrwini bwswk, bui ba takhuk o habana nung. Chwng joto saimano mwnai Sanjana Debbarma cancer ni bemar bai fight khai tongo hwnwi. Abo khe kwbangma Tiprasa luku mwnai Sanjana Debbarma no rang kisa misa riwi chubalaima bai 13 lakh ni saka rang wngkha. Tabuk o rang baino mwnai Sanjana Debbarma no tei waisa phatar hasteo twlangnani nailai tongo eba twlang laikha. Tei hospital bo jaga decide khaikha, bo area o naina kha, amo joto chini Dara Pohor Debbarma bo srai srai kheno sawi khna rwkha. Norok abo joto hinkhe Dara Pohor tam kok sakha, amo joto bini khuktwi kaham khe khnawi bujilai naisidi. Tei video no share khaina ta pokdi, joto Tiprasa rok kaham khe nugwi saimanthung. Tini ko tabuk phung jora no chini mwnai Sanjana Debbarma no Da Pohor song twlang thangkha phatar hasteo teisa doctor kaham bai nairina bagwi. Jodi bwskang sal jora mungsa se update kwtal phaikha hinkhe abono haino chwng norokno rw rinai. Sudu norok video no share khaidi, logi tongdi, hambai. Hinkhe jotono no hor kaham, chwng tabuk hinkhe last paithakni update. Tamo khe khana khaino chwng chini Sanjana no kwlangwi tongo Bangalore bini treatment ni bagwi. Hinkhe tabuk 10:30 ta bajwi tongo. Hinkhe tabukno chini group dolsa borok Bisramganj Pramod Nagar ni tabukno phaiwi tongkho. Hinkhe kok hinkhe abo se last chini tini swk jora, tabuk swk jora tini 16 tarik, tabuk 10:30 ta jora chini yago bwswk sok paikha chini kuyani collection. Obo norokno update rwna bagwi se. Hinkhe miya swk jora abo to ang saklaikha chini 10,65,216 taka miya. Hinkhe miya bai tini bai khobwi. O tini ni kisa sasino. Tini ni hinkhe 3,37,396 tini ni. Hinkhe miya bai tini ni khobwi total bwswk phaikha ang abono sasino. 14,02,612 taka. Total tini swk jora, tabuk swk jora, tini 16 tarik. Teisa khwnadi, 14,02,612 taka chwng collection mankha ta chini public chubamani. Tei o tei kaisa chini oro add khaina muchungkha, chini main account chini bini mamani Amit Kumar, bini oro kuno add kwrwi kho do. Hinkhe tei kaisa account chwng rimani bini mamani nang bo Bibo, bini bo oro chwng kuno add khaya kho, bini mama khoroknwi ni ta. Hinkhe abo borok lo hisab rinai, chwng abo oro khopjakya kho, abo public chubamani tei chwng chubamani. Hinkhe borokni abo alada, borok hisab riya kho ta. Hinkhe abono last update, 14,02,612 taka. Hinkhe chwng khwna chini flight 11 tani Bangalore hasteo chwng thangnai. Hospital hinkhe chwng duita choose khlaikha, private hospital mamang. Karon bo tabuk government hospital o bini obo treatment khlaikhe belai lernai. Aboni bagwi chwng private hospital choose khaikha. Kaisa hospital ni bumung hinkhe Sri Sankara Cancer Hospital, hinkhe tei kaisa hinkhe HCG Cancer Center Hospital ta. Hinkhe abo duita chwng hospital choose khaikha. Aroni bisingo chwng jeba kaisa treatment khainai. HCG hinkhe abo belai expensive. Aro belai thangnai 15, 20, 30 lakh hai amtwi phano thangmano. Hinkhe Sri Sankara hinkhe teksa affordable. Hinkhe abono naigeno chwng o kainwini bisingo bo jaga khlai manta. Hinkhe abono jotono hambai o jora je chubai tongnairokno. Hinkhe tabuk phano se tei kaisa team phai tongkho Sabrum ni, tei duita phai tongkho. O, Monbuk, Monbuk to borok se wngna le. To Pramod Nagar o tei duita group phai tongkho Monbuk, Melagor ni, tei kaisa Sabrum ni phai tongkho. Hinkhe tabuk 10:30 ta baji tongkha. Hinkhe abo nakar sano chwng borokno aswk nasing maliya chwng ma thang sinai. Tamo khe chini khwna flight datino bachana nango, miyani bo muktwi paisukya kho. Abo hai ta. Hwnkhe phaithon, chubathon. Hwnkhe tei kaisa kok kwcharnai chwng. Wngswk bai tongo, phano maya phano rok. Nangkha hwnkhe teibo chubajabai di chwng tabuk bini amani account rok chwng video rwi rinai norok nangkhai teibo chubai mano ta. Hwnkhe chubanai rokno kwbangma team chuba laikha abo hai khe belai no support khlaikha chini kuyano. Obo hai Tripura o chini Tiprasani bisingo chubajakmani tabuk chini kuya Sanjana no. Hwnkhe belai khe kha srango, belai teibo tongthogo, bo kha belai khe tamjani hai wngo. Aswk khe chwng support khlai laimani bagwi tei chini dophano hamjak laimani bagwi. Hwnkhe abono jotono no hor kaham, belai khe hambai.